こんにちは、Atsueigoです。今回はですね、日本人がめちゃくちゃ間違いやすい文法事項についてお話ししていこうと思います。で、今回取り上げる文法事項は、何年前、何年後を表す単語たちの使い方なんですけれども、例えば何年前みたいな時だったら、ago を使うこともできるんですけれども、before を使うこともありますよね。で、何年後とかであれば、later もあるし、それから、after もありますね。で、それから in っていうね、前置詞を使ったりしますよね。in 3 days とかね、こういうのも使ったりすると思います。で、こんな感じで、いっぱいあるんですね。で、これを一体どういう時に使えるのかっていうのを皆さん明確に説明できますか？どうでしょう？で、実はこのトピック、この前私がオンライン英会話のCamblyでレッスンをしていた時に、先生が日本人がよく間違えるミス、文法ミスっていうのをこうメモしているらしくて、その中の、トップ何ぼに入ってたと、トップ何だったかな、トップ5とかだったかな、に入ってるものだっていうふうに言っていました。で、まずですね、その会話の動画ありますので、こちらをぜひ見ていただいて、その後にですね、内容をちょっと整理して解説しようと思います。今回の動画のスクリプトのキーワードはこちらになってますので、もしスクリプト欲しい方は公式 LINE でダウンロードしてみてください。それでは早速会話の動画からまず見ていきましょう。どうぞ。Even on Cambly, when I have some conversation with a student and I help them with like really common mistake that I hear all the time, I'll make a quick note to be like, oh, I could make a video about this, you know. Nice. Like, yeah, so like I've been keeping kind of like a list of notes of things that I want to do. Do you want to share one of the common mistakes that people will make? Well, let me see. Maybe I wrote a few down over the last few days. So maybe one of them I hear is like the difference between ago and before. Right? So, you could say like weeks ago. We're talking like from now. But then you would say 3 weeks before if you were talking about some other time frame, like I did this 3 weeks before I did this, right? So if we're talking from now, we use different words. So we say ago, and then also in the future as well. Like people would if you're talking about something else, you would say 3 days later. But if you're talking about from now, you would say in 3 days. Right? Yeah, I think I'm often hearing mistakes like this when they're talking about like what they did recently. It's actually pretty confusing. So especially later, after, in 3 days. I think these usages are pretty confusing. So let me clarify on that. So if you were to say in 3 days, so let's meet in 3 days. So today is Wednesday, so let's meet on Saturday. That's in 3 days. So you can't say let's meet after 3 days. It's a little bit weird, right? Yeah, it's a bit weird. Yeah. 3 days later, that doesn't work either. No, like if we're talking about from now, then no, we don't say that. No. Right. So after and later can only be used from a specific point in time in the past, right? You know right, what I mean? right. Yeah. So we met 3 days after, or we met 3 days later. So is there any difference between them? 3 days after we met again, or 3 days later we met again? 3 days later is okay. 3 days after is okay. I might also say 3 days after that. I would say after that, maybe it comes more naturally. But I would say for the most part they're the same. Yeah, I always have this temptation that I need to say something after, so like 3 days after that. But it's a little bit like too much sometimes. Like when I want to speak really fast, you know, like having to say that after is a bit, you know, too much for me. So sometimes I tend to maybe omit it, but I'm not sure if that's grammatically correct or if that sounds as natural as how native speakers would say. So is it okay not to have that after that? No, after. After that. I think after that just sounds better. Okay. And also you can use it like at the beginning of a sentence to continue from what you were saying before. So I did this. After that, I did this.
after that, I did this. So it exists by itself. So personally, you wouldn't say, and then 3 days after, we blah, blah, blah. That wouldn't And then sound 3 as days natural. after, 3 days after that, 3 days later, 3 days after. I think the more I think about it, the more confused I get. Like always. Yeah, maybe 3 days. I think I just like 3 days after that sounds better. After that. For me. Does it have to be 2 days before that? Does it have to have that after before? I think when you use that, it just sounds more concrete and more specific about when you're talking about. So, like, say for example, if you had like a longer sentence where you mentioned many things, and then you could say 3 days before, well, 3 days before what? Maybe if you say that, it means like more specifically the thing that you said, like in that sentence, like towards the end. But you could say like, 3 days before the party, 3 days before something. But if you say that, it's kind of like more specific, I guess. Okay. So say on the day of negotiation, he started driving a hard bargain. And I was like, well, we had already agreed on that 3 days before. That would sound a bit awkward. No, it would be okay. But 3 days before that, 3 days before that is also fine. It's also fine. So they are on par with each other. I think so. Yeah. So it's not like, so in the case of after, like you had to have that after, but for in the case of before, you don't really have to have that after before. Is that right? Yeah, okay, I guess you're right. はい、ということでいかがだったでしょうか。ね、ちょっといろいろとこう会話をしながら、これはどう、あれはどうみたいな感じでね、チェックしていったんですけれども、これから少しこの知識を整理していこうと思います。まず、何年前みたいな時は、これまず現在の時点から始まる時は、ago を使います。ちょっとね、これ上級者の人は簡単すぎて、なんでそんな話するんだってなるかもしれないんですけど、初級者、初中級の方は見てると思いますので、現在をポイントに言うと、後ろは ago です。で、過去のポイントから見ると、ね、後ろは before になります。だから、例えば今から2年前だったら 2 years ago になりますけれども、例えば2年前の時点から2年前だったら2 years before とか2 years before that みたいになります。この before の後に何かつけないといけないのかっていうのをちょっと後で書いていきますね。で、じゃあこっち側、後の方ですね。これ動画だったら逆になっちゃってるかな。はい、なんですけれども、後の方だったら、ね、今の時点から、現在の時点から考えると、例えば2日後だったら in 2 days, in を使います。で、じゃあ例えば2日後の時点から、今から2日後の時点から、さらに2日後のところであれば、2 days after that とか、2 days after、でそれから2 days later、ね、これも使うことができます。はい。ということで、現在の地点から始まっているのか、ね、前の場合だったら過去の時点からそれが始まるのか、それが視点になるのか。ね、将来の話だったら現在なのか、将来のある地点が視点になるのかで使う単語が異なるっていうことですね。はい。で、これをちょっと整理すると使いやすくなるんじゃないかなっていうふうに思います。で、一番ちょっと、で、これどうなんだろうっていうのをそのネイティブと話しててなったのが、この after と before の、単独での使用ですよね。だから、2 days before that みたいなその that が必要なのか、2 days after that の that こういうね that とかいわゆる after と before っていうのは、これ前置詞って呼ばれるものなので後に名詞が来るっていうのは基本だから、名詞が来なくてもいいのかというところですね。ちょっといろいろと話してましたよね。皆さんどう思いますか？ 2 days before that、2 days after that こういうふうに言いたいのか、2 days before we blah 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 ね、2 days after we are going to be doing something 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 ね、こんな感じで言えるのかっていうところなんですけど、個人的には
それもありじゃないかなっていうふうに思うんですよね。で、個人的にはそう使ったこともあるし、過去のある時点から two days before っていうふうに言ったこともあるし、将来のある時点から two days after っていうふうに言ったことも個人的にはあります。で、ネイティブが言ってるのも多分聞いたことある気がするんですけど、どうでしょう。ね、皆さん、ネイティブの方とかもし見てる方いたら、before と after の後に何かがついてないと変な感覚があるのかっていうところをまず教えてほしいですし、文法書でたくさん勉強された方いたら、文法書にはどう書いてるのかっていうところもですね、ぜひコメント欄でシェアしていただければいいんじゃないかなっていうふうに思います。個人的には、確かに前置詞だけど、口語的には、名詞がその後になくても使える感覚はあるんですけどね。ちょっとこれはコメント欄でお願いします。それでは、皆さんまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。